بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم. Ayat sa Suratul Anbiya. Iyagnaan natu' in yan na surah, in taud sin ayat niya 112. Pasal in pinakamahaba' in ayat niya ha Qur'an, Surat Baqarah. 286, Surat Baqarah. Iban pinakamalugay na kumplitu in Surat Baqarah. In-explain natu', naka 10 years in pagturun sin ayat sin Surat Baqarah, ampa siya nakumplitu. 10 years. In meaning niya, lugay sin Nabi Muhammad sa Madina, 10 years. Bukun biya' manga surah, hangkarida na kumplitu. Ya, hangkan upama iyasubu, unu in pinakamataud in ayat niya sa surat sin Qur'an, in sambung natu', Surat Baqarah. Unu na isab ha surah in pinakamalugay dimatung na kumplitu ha baw sin dunya? Surat Baqarah, 10 years, ampa siya nakumplitu. Alif Lam Mim, sambil pa ربنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya. Yan in ayat pinakamahaba. Hangkan laung sin Rasulullah, hisiyu-siyu in makabasa sa Surat Baqarah sa maynaat, di' na siya ukun sin manga parkala' sin saytan, di'. Di' siya ukun sin pantak, di' siya ukun sin barang, di'. Di' ukun sin uyup sin manga saytan, di'. Hisiyu in makabasa sa Surat Baqarah. Hisiyu na isab laung sin Rasulullah in mabasa niya in Surat Baqarah sa bay niya, di' sumuri saytan. Di'. Ya. Di' sumuri saytan ha lawm sin bay. Ya. Yan in manga situation sin kada isa katu'taniyu. Di' sumuri saytan apabila mabasa in Suratul Baqarah atawa pagsambahyangan in lawm sin bay sa sunnat, di' sumuri saytan, di'. Sunnat fajar atawa unu manga sunnat, kailangan sambahayang kaw ha bay mu. Pasal in bay, di' kasambahyangan, na mahipus in saytan. Kailangan tuud da sambahyangan in bay. Sa manga sunnat wudu', atawa sunnat tahajjud, atawa witar. Kailangan talaga. Pasal supaya di' mahinang in bay, in sumud kaniya lutaw. Ya, yan in parkala' niya. Kailangan sa tau nag-ibadat, di' niya hinangun in bay niya pakuburan. Unu in pakuburan ini, wayruun sambahayang ha lawm bay. Ya. Yan in amu ini manga patumtum sin kada isa katu'taniyu. Bali, yari kitaniyu sa ayat ini, medyo makabuga' ayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bali manga tuwan, ba'gu natu' na isab tagnaan in ayat yan, awn ini tiyu-tiyu patumtum, bichara ni Ali ibn Abi Talib, bichara ni Ali, si Ali ibn Abi Talib, nakawa' natu', pangtungud sin Nabi Muhammad, pangtungud niya, iban nahinang niya ugangan. Ya, pasal naasawa ni Ali si Fatima, anak sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya, kalasahan natu', si Ali, iban si Fatima, iban manga pamilya niya. Basta di' hadja lumabi'. Pasal amuna ini problema sa Shia, limabi' in lasa nila kay Ali iban si Fatima. Ya, limabi sa kani Abu Bakar, si Umar, si Usman, hangkan yadtu, bukun marayaw akida. Bukun marayaw akida in amuin ilabi mu in si Ali sa kani Umar. Kaya, in katu' Ahlus Sunnah wal Jamaah, unurun in tartiban nila, na biya' yadtu in lasa natu'. Si Abu Bakar muna, ampa si Umar, ampa si Usman, ampa si Ali. Ya, kalasahan natu'. Di' pwede, di' natu' lasahun sila pasal sila in muna-muna nakaingat kitaniyu sa manga parkala' sin paghinang sa agama, labay kanila. Labay kanila manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Puas dayn sa Nabi Muhammad, na limabay sa yan ha manga tau. In yan ha manga tau, wala' pa miyatay, asal na biyaytaan sin Nabi Muhammad sa surga' kamu. Ya, surga' kamu. Sambil ha lawm sin Qur'an, nasabbut, رضي الله عنهم ورضوا عنه. In yan manunjuki sa manga sahabat sin Nabi Muhammad. Ya. رضي الله عنه. Kiyalasahan sila sin Allah. ورضوا عنه. Iban kiyalasahan nila da isab in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Hangkan yan karungugan niyu, in tiyap-tiyap ulama sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, na kailangan in pagkawaan sa agama Islam tungkasulag lang. Qur'an, Nabi Muhammad, hadis, iban manga sahaba niya. Pasal amuna yan in garanti di' malaung. Ha, garanti ha Islam di' kaw malaung. Apabila duun kaw magad sa pag-agama. Bali, unu in laung ni Ali. In dunya ini laung ni Ali, tungka klase lang. Way na ikaupat. Jagahan natu'. Laung ni Ali, in dunya tungka klase lang. Adlaw, limabay na. Tungka adlaw in dunya. In nakasud pa dunya, adlaw tu lang. Way na ikaupat. Adlaw, limabay. Way na pag-asa niya magbalik yadtu. لن تعود. Maskin mag-unu kaw, di' na yadtu makaya ibalik. Yan na. Ya. Di' na yadtu makaya sa ibalik mu, in amu in limabay, di'. Ya. Amura kuman in manga patut-katut taniyu, na apabila awn manga hinang natu' limabay di' bukun marayaw, na pagtawbatan. Pagtawbatan natu'. Mangayu' kitaniyu kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number 2 laung ni Ali, adlaw sin dunya, present. Bihaun. Malaingkan laung ni Ali, di' maprimamint timig. Karna' kaina ini, timag na maynaat, sambil simadlup in suga', minig na. Wala' kuman in minig. Bihaun na isab, yari na isab kitaniyu ha dum. Amu na ini adlaw natu', amu ini dum ini. Ya. Malaingkan tiyap-tiyap kiyaabutan mu, adlaw sin dunya, never mapirmaminti. Ya. In problema, na dimatung bihaun in laung sin Rasulullah, sign sin hapit na malarak in dunya, in kananam mu sa hangkapitu hangka adlaw. In kananam mu sa hangkapitu hangka adlaw, in hangka adlaw hangka uras. In hangka bulan, hangkapitu. In hangka tahun, hangka bulan da. Kinanaman natu' bihaun na. In hangkapitu biya' hangka adlaw ra. Ba'gu ra kitaniyu limitsur, bihaun na isab, Ahad, di' kitaniyu makahinang mataud, dimatung na isab in Ahad. Yan manga sign. Sign, masuk na in dunya in umul niya. Ya. Ika number 3, laung sin Ali, adlaw sin dunya. Hello. Guru, nag-lecture aku. Ha? Nag-lecture aku biya' nagmuhadara aku masjid. Okay na, okay na. Okay. Gana, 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 gana. Tawag ka, gana, gana. Okay, guru. Ika number 3, adlaw sin dunya, wala' pa dimatung. Susungun. Na laung ni Ali, di' mu kaingatan in mayta' kaymu sa susungun yan. Di' mu kaingatan. Abutan mu pa in susungun, atawa awn mayta' sakit kaymu, di' mu kaingatan. Di' mu kaingatan. Yan in adlaw sin dunya tulang, limabay, present, susungun. Na in pardakan katu'taniyu, pikilun natu', amu ini adlaw mu bihaun. Subay pag-us-usan mu pasal migda. Kita' na ba biya' magrib, minig na magrib. Yari na isab kitaniyu sa Isa. Ya. Yari na isab kalimatan yan, mig na isab in Isa. Ya. In problema duun, unu in nakasud mu ahinang. Pasal laung sin manga ulama, in adlaw biya' basket. In adlaw biya' basket. Diyara mu in basket. Ya. In limabay biya' basket. Ikaw in magluun. Ikaw in magluun, sa amu ini basket yaun. Atulu. Ya. Limabay, bihaun, iban, in yan katan biya' basket. In pikilun mu yaun, alunan mu basket, bihaun na diyara mu bihaun. Ayaw na kaw magkarukaan sa limabay. Pasal di', maski unu di' mu yadtu kasuran di' na. Unu in nakabutang mu duun, walang kulang, walang. Ya, subu na kaymu yadtu. Mayta' yadtu liyunan mu sa way pus. Mayta' yadtu liyunan mu sa biya' ini. Maka, uy, na question na kaymu. In mayta' mu ra kuman, ready kaw. Unu in iniluun mu duun sa limabay yadtu, na panagutan mu. Panagutan mu. Allahu Akbar. Ready kaw kapanagutan mu. Bihaun na isab ini, adlaw, na subay parayaun mu tuud in iluun mu. Iluun parayaun mu tuud, biya' pag-agama, na parayaun mu tuud in hinang mu in agama yan, sa kimugdan. Allahu Akbar. Nagsambahayang kitaniyu, kimugdan, pasal piyag-iskulan natu'. Ya, mig na isab. Na, di' mu na yadtu masaut sa kakulangan mu atawa duun kaganapan mu di'. Okay? Dumatung na isab in kunsum, susungun, malaingkan, ayaw kaw masusa sa susungun. Pasal, di' mu kaingatan umabut pa kaw duun atawa di' na. Okay? Di' kitaniyu magkarukaan sa may susungun. Kaya, kadung kitaniyu magkangingi' sa magkarukaan kitaniyu sa wala' pa dimatung. May unu na in life ku sa masunud tuig, 2000, biya' ini. Ayaw kaw magkarukaan. Duun ka, wala' pa dimatung, di' mu kaingatan, ipangandul mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pasal kaniya in katantan. Okay, ah? Yan in parkala' niya. Hangkan na laung sin Ali da isab si Ali, in dunya iban akhirat, awn manga pamilya. Na laung ni Ali, awn na in sarili mu sa pamilya sin akhirat. Ayaw mu, awn na in sarili mu sa pamilya sin dunya. Allahu Akbar, ah. Awn na in sarili mu sa pamilya sin akhirat. Allahu Akbar, ah. Yan in manga patumtum sin Ali katu'taniyu, yari kitaniyu sa ayat, laung sin Allah, ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم. Nakawa' natu' kabii, in laung sin Allah, اقترب للناس حسابهم. Hapit na kamu laung sin Allah, dumatung mari kāku'. Imin sin hisab, pagdatung natu' pa Allah, magkwinta, magtutal. Ya. Amu in laung niya hisab. Hapit na kamu laung sin Allah dumatung kāku'. Na pagdatung niyu kāku' laung sin Allah na in tutalun ku amal niyu. Di' ku tutalun in rangku niyu atawa unu in dugu niyu, in tutalun ku amal. Apabila in amal niyu kimugdan, ha, nag-jackpot. Apabila in amal niyu wala' kimugdan, na in susunun niyu sarili niyu. Laung sin Allah Ta'ala. Malaingkan in problema laung sin Allah. Maskin unu in pagparatung ku sa manga ayat sa hapit ku na kawaun in dunya, in manga manusiya' gapla. In meaning sin gapla ini, wala' kanila in parkala' sin akhirat. Wala'. Kiyalupahan nila in pag-agama, insaktu, kiyalupahan nila in pagdatung in malakal maut. Mu'ridun. Wala' sila naka-ready laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala'. Ya. Hangkan na, jackpot tuud in manusiya', girizkihan sin Allah, wala' pa dimatung sin malakal maut, naka-ready na. Jackpot, Allahu Akbar. Ha? Wayruun pus niya manusiya' nahisab, in wala' naka-ready. Allahu Akbar. Wayruun pus niya manusiya'. Ampa siya makapamung sa, umikal laung niya, ibalik sin Allah in kakusug ku na magsambahayang na aku. Di' ba kari na makatindug? Ya. Balik. Unu in manga sign a kiyalasahan ka sin Allah? Ingatan natu', ah. Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasa katu'taniyu, malaingkan unu in manga sign a kiyalasahan ka sin Allah? Unu in manga sign? Lamud sa manga sign na kiyalasahan ka sin Allah, in 24 hours, katumtuman mu si malakal maut. Katumtuman mu si malakal maut. Allahu Akbar. Anytime, anywhere, dumatung kāku' si malakal maut. Hangkan na nakasuysuy ku kaniyu, in manga timpu manga nauna, awn hari. Kada siya manaw, dugaing in nagpayung, dugaing in nagbuhat. Hari. King, dugaing in nagbuhat, dugaing in nagpayung. Awn dakula' tau nagbabag ha dān niya. Sibug! Laung niya, di' magsibug. Dakula' tau. King, di' maglabay, sibug! Laung niya, na. Na inu-inu in amu ini nagbuhat iban nagpayung. Mayta' ini, way rispitu sa king. Mayta' di' sumibug. Yan na magbichara sin king, "Hisiyu kaw?" Laung niya, "Aku ba si malakal maut?" King? Laung sin king, "Please, please, please," laung niya, "pabalika lang aku sa bay. Duun aku," laung niya, "kawaa sa bay. Balik lang." Laung sin malakal maut, "Never." Di' da ta kaw kawaun, bihaun, di', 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 di'. Wala' girispituhan in king. Miyatay. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, "Mabaya' kamu sa dumayaw in dunya niyu iban akhirat niyu?" Laung sin manga sahaba, "Huun, ya Rasulullah." Laung niya, "Patauran niyu lang in pagtumtum niyu kay malakal maut." Hadis, "أكثروا ذكر هاذم اللذات." Mabaya' kamu, laung sin Rasul, sa sumanyang kamu sa dunya, sambil pa adlaw kiyamat, patauran niyu in pagtumtum niyu kan malakal maut. Mayta' yadtu? Apabila mataud in problema niyu, katumtuman niyu si malakal maut, malaw in problema. Malaw in problema. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apabila na isab masanyang kamu, laung sin Rasulullah, na in kamatauran sin masanyang, makalupa sa kamatay. Pasal sin masarap. Na apabila katumtuman niyu in malakal maut, makapaghinay-hinay kamu sa masarap. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, sumanyang kita. O katumtuman natu' sin malakal maut, in problema mu malawa'. La ilaha illallah. Apabila naisab duun kaw sa amu ini kasanyangan, na in kamatauran apabila masanyang makalupa. Na apabila katumtuman mu sin malakal maut, na di' sumubra in kasanyangan mu, di'. Di' magsubra. Pasal katumtuman mu in, way ra ini laung niya, ikabing ku ra. Way ra ini, ikabing ku ra. Allahu Akbar. Amu yadtu in bichara sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na, unu in sipat sin manusiya' nakatumtum sa malakal maut? Pasal mataud da isab kātu'niyu, in nakatumtum malakal maut piki. Piki in amu ini pagtumtum malakal maut, atik. Kiyatumtuman ku laung niya ustadz in malakal maut, la ilaha illallah. I-check natu' sa tulu. Apabila di' na mahinang in tulu, laung mu, fake in pagtumtum mu kay malakal maut, atik. Allahu Akbar. Tulu. Siyu kātu'niyu in di' makahinang sa tu, in pagtumtum niya sa kamatay, atik. Puting in pagtumtum niya sa kamatay. Tumtuman niyu, ha? One. Ka-number one, a sign. Mag-us-us mangayu' sa kamaapan pa Allah. Yan nakatumtum sa kamatayan. Ya Allah, mataud in dusa ku, la ilaha illallah, ya Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mangayu' sa kaampunan. Pasal laung niya, di' ku kaingatan kunsum ku ini sa atawa bihaun dumatung sin malakal maut. Kasaba, hati niya makapag-us-us kaw. Okay? In atik in panumtum niya sa malakal maut, kapatay, laung niya, sunod bulan na aku magsambahayang. Atawa sunod bulan na aku, laung niya, mag-ibadat. Pasal laung niya, busy pa aku bihaun. May, hoy, kiyatumtuman mu ra in kamatay mu? Huun, putingan. Putingan. Kay in sign sin nakatumtum sa malakal maut, automatic, magtawbat. Allahu Akbar. Na, mika laung niya. Takaran ku pa laung niya in lumaas aku, ampa ku mag-ibadat. Kaingatan ku ra sa laung niya malakal maut yan. Puting kaw. Allahu Akbar. Amu in number one sign. Kaingatan mu in sign na manusiya' sa nakatumtum sa malakal maut, unu in hinang niya? Mag-us-us magtawbat. Lumayu' tuud sa amu ini manga dusa. Allahu Akbar. Awn utang niya. Maskin way pa dimatung in janji', magbayad na. Mayta' yadtu laung niya, kana-kana matay aku laung niya, maraku in utang yaun. Mag-us-us. Allahu Akbar. Yan in number one na sign. Makita' mu kaniya mag-us-us, magtawbat. Na kawa natu', in way lamud niya sa hinang sin saytan in pag-us-us magtawbat. Wala'. Nakuha natu' ka lecture natu', ha. Pasal in maus-us ha hinang kana saytan. Ya sa tabi pagtawbat. Okay? Ika-number two, kananaman natu'. Bunnal tuud da kiyatumtuman niya in kamatay. Bunnal tuud da kiyatumtuman niya in kamatay. Apabila in manusiya' kamaluhay masukul in pangatayan niya sa dunya, life niya sa dunya. Alhamdulillah, awn na bugas natu', awn na pirit-pirit, awn na isda' tahay, alhamdulillah. Nakausaha 100, 150, alhamdulillah. Amu na in nakatumtum sa kamatay. In piki in pagtumtum niya sa kamatay, nakakawa sa rizki 100,000, mayta' ini way nahinang 1 million. Di' masukul. Di', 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 di'. Allahu Akbar. Apabila dihilan ka sin Allah sa maluhay masukul in pangatayan mu, alhamdulillah. Yan in manusiya' in meaning niya nakatumtum sa kamatay. Three, a sign na nakatumtum sa kamatay, eksakto, genuine, pagtumtum. Apabila in manusiya' kakondisyon in pag-ibadat niya. Kondisyon. Allahu Akbar. Na-check natu'. Pasal in kada mari pa masjid. Ubus bukun kondisyon. Di' na ta bukun sin Allah, di'. Unu example niya, subu. Mayta' ma laung niya in subu ini di' ini butang pakabati kita, magdubdub harap mari pa masjid. Allahu Akbar. Di' na ta bukun sin Allah. Atawa miyari kaw pa masjid, Allahu Akbar. Na, kiyaru'. Di' na ta bukun sin. Mayta' itu, bukun kaw. Kondisyon. Kailangan sa pagtunay sa ibadat pa Allah, kondisyon. Mayta' itu, unu in sin kondisyon? Ya. Kakailangan na isab, unu in kondisyon? In kondisyon, makasud kaniya in tungka sulag. Apabila wala' makasud kaniya in tungka sulag, bukun kondisyon, palpak. Tungud na isab ba? Di' pwede diritsu pa masjid, Allahu Akbar. Unu in sign sin kondisyon? Ay, nakasud kaniya in tulu. Unu in tulu yan? One, hinang mu in daakan sin Allah sa kiyabayaan mu. Kiyabayaan mu. Allahu Akbar. Allah, nagsambahayang kaw pa sisin. Kiyabayaan mu. Hangkan na kaingatan mu piki. In amu ini pag-agama niya. Pagdungug niya sa bang, yan na isab laung niya, nakadisturbo yaun laung niya. Allahu Akbar. Yadtu piki, in pag-agama niya iban pagtumtum niya sa adlaw kiyamat. Okay, pamila. Allahu Akbar. Laung niya, "Alhamdulillah, ka nakaabut pa in umul ku sa bihaun na waktu. Alhamdulillah." Magsukul pa Allah. Yan, original na nakatumtum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, in yan na manusiya' in ibadat niya. Kondisyon. Unu in number one sa sin kondisyon manan. Hati niya, hinang mu in hinang yaun, daakan sin Allah ibadat sa kiyabayaan mu. Way ka nagdubdub. Kaya, tu. Mataud nag-ibadat ta wala' kaniya itulu yaun. Wala'. Kabiyara ku mana. Unu in number one, hinang mu in ibadat, kiyabayaan. Tu, hinang mu in ibadat, pasal miyumuga kaw sa naraka sin Allah. Uri mu hinangun, Allahu Akbar, ka nakapasurung ka sin Allah sa naraka. Allahu Akbar. In meaning niya, in number one, baya' mu sa hinang. Number two, buga mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number three, angan-angan mu sa Allah, sa dihilan kaniya ulug. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ipakita' mu sa Allah in hinang yaun na ibadat ha kiyabayaan mu. Ipakita' mu sa Allah in amu ini hinang mu yaun, pasal hinang mu miyumuga kaw sa dugalan in Allah kaymu. Ikatu, angan-angan mu, duwaa mu pa Allah sa dihilan kaniya ulung. Ulung sin Allah. Tungka klase yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Apabila yan mag-active sa pangatayan sin kada isa katu'taniyu, in ibadat mu kondisyon. Kondisyon in ibadat mu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Na in kada isa katu'taniyu mari pa masjid, atawa magpuasa, atawa maghajj, atawa magzakat, i-check in tulu yaun. Yaun in tulu. Kondisyon na pag-ibadat. Na mayta' nagzakat kaw? Mayta' man ini nagzakat pa rin, kakulangan na isab in sinta. In meaning niya, nagdirihil na man siya zakat, malaingkan wala' niya kiyabayaan. Nagdugdug. Di' ta bukun. Di' ta bukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan na, tumtuma niyu, ha. In meaning sin kondisyon ha pag-ibadat. Makasud kaniya in tungka sulag. Pagmamahal sa hinang, ya. Ika number two, miyumuga kaw sa punishment sin Allah. Ika number three, duwaa mu pa Allah sa dihilan kaniya lasa. Pasal na isab, maski unu in kakondisyon sin ibadat mu, di' irihil sin Allah kaymu in surga', di' kaniya kalasahan. Di'. Maskin kiyabayaan mu in hinang atawa miyuga kaw pa Allah, malaingkan di' kaniya kalasahan, way pag-asa mu sa makasud kaw pa surga', wala'. Hangkan na laung sin Rasulullah, wayruun hambuuk makasurga' ha manusiya' pasal sin hinang niya. Ha. Pasal sin hinang niya ibadat, wala'. Laung sin manga sahaba, "Maskin ikaw, ya Rasulullah, di' kaw makasud pa surga'? Sa' biya' ini pag-ibadat mu." Laung sin Rasulullah, "Maskin aku, di' aku makasud pa surga'. Pasal sin pag-ibadat ku, di'." Allahu Akbar. Di' kitaniyu magkumpiyansa. Sa' nag-ibadat kitaniyu, makasud na kitaniyu pa surga', di'. Pasal in ulung sin Allah kaymu, di' mu kaya bayaran sa ibadat, di'. Hangkan laung sin manga ulama, dayn sa kiyabalig mu, sambil kamatay mu, way mu na iyangkat in bayhu mu sa pagsujud. Di' kaw makasud pa surga' sa sabab sin yadtu, di'. Di'. Allahu Akbar. Ya Rasulullah, biya' diin pagsud pa surga'? Laung niya, apabila kaulungan kita sin Allah. Ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kasurga' natu'. Di' kitaniyu makasurga' sa pasal sin sambahayang, pasal sin puasa, pasal sin pagdungug sa lecture, pasal sin panghati sa, di', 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 di'. Pasal di' natu' kaya bayaran sa ibadat natu' in ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katutan. Di' natu' kaya bayaran. Ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di'. Kaya, maskin way na hinang mu sa dunya ka magsujud lang, way na, maskin pagkaun di' na kaw kumaun. Laung sin manga ulama, di' kaw makabayad sa ni'mat sin Allah, di'. Unu in isud natu' pa surga'? Apabila kitaniyu rizkian sin Allah sa ulung rahmat niya. Ya. Mayta' yadtu rahmat sin Allah, kaulungan kitaniyu sin Allah? Mayta' na isab, manga tuwan? Pasal nakatunay natu' in kapatut niya. Kapatut sin Allah. Unu in kapatut sin Allah, sumbahun natu' siya sa tū yadtu, niya, tū. Ikaruwa niya, di' kitaniyu magsirik kaniya. Apabila makatunay natu' pa Allah yan, na laung sin Allah, in kapatut mu kāku'. Kitaniyu ulung sin Allah. Dihilan kitaniyu kapatut, wayruun kapatut natu'. Pasal ipun kitaniyu. Siya in mapanjari, siya in magrizki, siya in amu ini katan-katan. Ubus laung niya, awn kapatut mu kāku', laung sin Allah. Allah, kitaniyu in ulung sin Allah. Dihilan kitaniyu kapatut. Unu in kapatut natu' pa Allah? Apabila masumba natu' sa insaktu, iban di' kitaniyu makasirik, in kapatut mu kāku', laung sin Allah. Di' ta kaw dihilan problema. Dayn sa kamatay sambil pa adlaw kiyamat, di'. Di'. Di' ta kaw dihilan karukaan, di' ta kaw dihilan pasu' sin naraka, di'. Allahu Akbar. Amu in kapatut natu' pa Allah Subhanahu. Hangkan na kada isa katu'niyu taniyu, na i-check niya. Bali, manga tuwan, in ayat ini na laung sin Allah, ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. In manga manusiya' di' kaulungan sin Allah. Way pag-asa niya makasud pa surga'. Wala'. Apabila masabbut in ayat sin Allah, bichara sin Allah, basahun in Qur'an, kiyarungugan nila. Malaingkan wala' nila tiyayma'. In hinang nila, laung sin Allah, biya' bata'-bata', tiyawag mu, masi-masi ra man in pagpanayam. إلا استمعوه وهم يلعبون. Biya' sila manga bata'-bata', nagpanayam, maskin unu in pagtawag sin maas niya, di' magdungug. Masi-masi ra man in pagpanayam. Allahu Akbar. Kaya, kaniyu, na apabila in Allah katumawag kaymu, tumtumun ka sin Allah, tumtuman niyu, ha. Apabila in Allah tumtumun ka niya, pasal tiyumtum mu siya. Pasal in, amu ini pagtumtum sa Allah, amu ini, hati niya apabila bin magbasa kita sa ayat, tiyumtum natu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Hangkan na laung sin Allah, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. In pagsambahayang mu yan, dugaing pa sa makalang sa manga iban, manga hinang, pamalabay a pagtumtum mu pa Allah yan. Pagtumtum pa Allah, in katan-katan ibadat, Pamalabay ha pagtumtum pa Allah. Amuna in pagtumtum natu' pa Allah. Biya' ini, nakatumtum kitaniyu pa Allah. Allahu Akbar, nakatumtum kitaniyu pa Allah. Okay, ha? Magpuasa, na nakatumtum kitaniyu pa Allah. Magparang sabil, nakatumtum kitaniyu pa Allah. Magdihil jakat, nakatumtum pa Allah. Kari mu yadtu hinangun, wala' mu kiyatumtuman in. In kustu na isab, unu na isab in pamalabay, tiyumtum kaw sin Allah. Na tumtuman niyu laung sin Allah, in pagtumtum ku kaniyu, mas dakula' dayn sa pagtumtum niyu kaku'. Allahu Akbar. In pagtumtum natu' pa Allah, apabila butangan natu' sa grado, 1 million in grado niya. In pagtumtum sin Allah kaymu, 1,000 million. Allahu Akbar. Ya. Tumtuman niyu tuud na. Sambil in Allah, tawagun niya in manga malaikat niya ha langit. Aturan niyu ba in manga ipun ku yan. Hati niya ipag-ampu kitaniyu sin Allah. Amu yadtu in pagtumtum sin Allah. Bali, apabila tumtumun kaw sin Allah, unu in kananaman mu? Allahu Akbar. Ya. Bukun na jay meaning sin kiyatumtuman kaw sin Allah, dihilan kaniya sin, di, di. One. In sign na tiyumtum kaw sin Allah, dihilan kaniya sa akal. At tumumtum kaniya. Pasal in pagtumtum mu pa Allah yan, bukun yan sarili ka, dayn sa Allah subhanahu. Hangkan na di' ka makakaya mayad sa baya' ulung sin Allah. Apabila dihilan kaw hambuuk, laung mu, "Alhamdulillah, shukran ya Allah." In pag-iyan mu sa alhamdulillah iban shukur, ni'mat na isab. Kailangan na isab pagsukuran mu. Imina tiyap-tiyap kaw magsukur, ni'mat. Magsukur na isab, wala' katapusan. Allahu Akbar. Ya Allah, magsukur aku kaymu, karihilan mu aku biya' ini pamilya, asawa marayaw. Na laung sin Allah, in pagpamung mu yadtu, ni'mat ku kaymu. Kailangan na isab pagsukuran mu. Na, way katapusan. Allahu Akbar. Yan in meaning sin tumtum sin Allah kaymu. Dihilan kaniya sa makapikil kaw, magdungug, maglawag sa pag-agama, mabuntul. Tiyumtum kaniya. Umika, wala' kaniya tiyumtum, laung sin Allah, bahala ka sa buhay mu. Unu in kabayaan mu pag-agama, sunu', yadtu na lang in kaymu. Allahu Akbar. Hangkan na in duwaa natu', tiyap-tiyap kitaniyu magsambahayang, ihdinas. Duwaa. Ya Allah, dihili aku sa pag-agama mabuntul. Nabingkuk in pag-agama mu. In meaning niya, in pagsambahayang mu, wala' tiyayma' sin Allah. Wala'. Wala', kumika tiyayma' niya. Dihilan kaniya sa akal, maglawag sa pag-agama mabuntul. Na mika in yan mu, sarang na kaku' ini agama sin kamaasan. Wala', tiyabuk sin Allah in. Pasal in duwaa mu yan, nangayu' kaw pa Allah sa dihilan kaw pag-agama mabuntul, yaun na kaw sa bingkuk. Ihdina siratal mustaqim. Unu laung sin Allah in mabuntul ha piyangayu' mu yan? Ay siratal ladina an'amta, biya' pag-agama sin manga sahaba. In an'amta alaihim. Na mika pag-agama mu kamaasan. Allahu Akbar. Tiyabuk sin Allah in amal mu? Wala'. Wala', wala'. Pasal wala' nagbarakat in duwaa mu, wala'. Sambahayang na yan. Ika number 2, a sign. Tiyumtum ka sin Allah. Dihilan kaniya pamilya marayaw. Pasal para sababan a dumayaw in pamilya natu', dayn pa Allah Subhanahu. Na mika in pamilya mu, tulibagbag, kari magsambahayang. Wala' ka tiyumtum sin Allah, wala'. Wala' ka tiyumtum sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihilan kaniya pamilya, tulibagbag, di' magsambahayang. Wala'. Wala' ka, in nagtumtum kaymu, saytan. Yan in shortcut niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Three, aside da tiyumtum ka sin Allah, Allah, di' kaniya pakaunun sa haram. Mamikay in katan-katan in kamu haram. Biya'-biyaun in manga grupu sin manga Muslim, area sin Muslim, nagsambahayang, nagsugal. Mataud bihaun in manga Muslim. Nagsambahayang kada waktu, pagguwa' niya, nagsugal. Unu yan manan? Amu ini biya' duun sa crossing yaun, di' ba awn yan baybay yellow? Awn baybay yellow, baybay duun asibi, awn lawang-lawang niya asibi. Bihaun ini, katan tabiya' da kuman area sin Muslim, nagtitindug yan. Unu yan? Sugal. Yan sa masuk sa bay ni Mukim, Mukim yaun na. Tana may manga Muslim matulibag pa kayaw naglinya, nag-antuk. Ubus pagdatung sin sambahayang, simud pa masigit. Unu, nakatulibag ba? Allahu Akbar. Taymaun sin Allah sambahayang mu. Allahu Akbar. Laung sin Nabi Muhammad, awn malaas, a kiyaubusan baun sa daan. Nagtawag siya, "Ya Allah, tabang, tabang, tabang." Laung sin Rasul, "Biya' ini katabang kaniya, in inibi niya sa bagyu niya, haram. In inibi niya sa sapatos niya, haram. In inum niya sa kapi, haram." Biya' ini katabang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ha? Tabiya' da kuman na. Nabi ini paglunsul ku ini sa manga hula' sin manga Muslim, manga Muslim, manga mayor, manga Muslim, manga nagkamal, mataud nagtitindug ha yellow. Manan, nagtitindug yellow. Unu in pangan niya yan, katibin? Amu ini in pangan niya yan. Amu ini asibi biyaning yahun na nagtitindug. Allahu Akbar. Ha? Anu na, masuk duun sa crossing yaun. Allahu Akbar. Unu in puus sin pagsambahayang. Unu in puus sin pag-agama. May ustad, dugaing in sambahayang, dugaing in pagpanayam. Ha! Unu na, unu na isab akal yaun. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ha? Di' makaun sin akal ta. Allahu Akbar, ha? Amuna yan in manga tau yal'abun. Maskin unu in pagbayta' sa Qur'an iban hadis. Biya' manga manusiya' nahihilo. Kiyarungugan nila in bichara, malaingkan in hinang, wala ra napinda. Ha? Na sambil laung karungugan natu'. Pasarin ini na si Ustad Muslimin yan. Bukun dayn kaniya in amu ini ipagkuan natu' duun, ipagtuk natu' duun. Bukun dayn kaniya, katu' ra. Tumtuma niyu tuud in agama Islam, mangdak iban manglang. Tumtuma niyu, ha? In agama Islam, mangdak iban manglang. Bukun pakialamero. Kaw manga biya' na, mayta' kamu in manga ustad pakialamero? Tumtuma niyu, bukun pakialamero in manga ustad. Malaingkan in papil nila, mangdak sa marayaw, manglang sa. Amu in papil. Kaya, na apabila awn dumatung ha grupu, mangdak lang, bukun manglang. Laung mu grupu ha kalaungan. Grupu kalaungan, piyapagputas, di' pwede magputas. Mangdak, iban manglang. Pasal amuna yan in sign, kalasahan kitaniyu sin Allah. Amuna yan in sign, kitaniyu in umbus satu atawa ha dunya. O kitaniyu in makhluk, kawm, piyaguwa' sin Allah ha babaw sin dunya, umbus satu kitaniyu. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Kamu na laung sin Allah isab pinakamarayaw ummat, piyaguwa' ha dunya, basta la magsipat niyu in duwa. Unu in duwa ini? Mangdak karayawan, iban manglang. Bukun pakialamero, bukun. Allahu Akbar. Basta makarak lang, iban makalang, na bahala na kamu, magkaagad kamu atawa di'. Kaya, bukun pakialamero in amu in agama natu', di', di'. Papil niya yan. Di' pwede langun in manga ustad sa pangdak sa marayaw, panglang sa manga di' sila humundung. Maskin patayun sila, di' humundung yan. Di'. Pasal amuna ini tarbaho. Tarbaho. Amura kuman, wala' sa power sin mangdak iban manglang in magkaagad in tau. Wala'. Di' mu san makaya sa, "Hoy, hundung! Sa' magkahagad magtuy, di', di', di'. In pagkahagad sin piyanglangan mu yan, pagkahagad sin tau, dayn pa. Apabila kabayaan sin Allah, pahundungun niya, pahundung. Malaingkan niya importante na, nalawa na kita, hati niya nakapuas na kita. Kaya, apabila rumahak na isab, sa' pagsambahayang kamu, ayaw ka marugal. Dihilan ka sin Allah sa pagdesisyon. Magsambahayang kaw atawa di'. Kari magdesisyon. Kaya, yan in ummat Islam, harayaw-rayaw, apabila aturun natu', makakaya siya dumahak, iban makakaya lumang. Ugaid na tumtuman niyu na isab, wala' sa power sin manga ustad, manga ulama, in mamugus, wala'. Wala'. Pasal in yan power sin Allah in pagkahagad sin manusiya' sa pangdaakan iban pagkahagad sin manusiya' piyanglangan. Yan dayn pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In katu', ha manga manusiya', apabila makita' natu' in mangi', langun. Apabila makita' natu' in manga tau di' maghinang marayaw, daakun natu' sila. Yan hadja in kutub sin amu ini power sin kada isa katu'taniyu. Ha? Na apabila pangdaak mu na isab, na dipindi sa knowledge mu. Apabila kulang in punglu mu biya' timbak, na duun na ha lawm sin bāy mu manimbak. Ayaw ka manimbak madtu pa katauran sin tau, kay ikaw matay. Kaubusan ka sin punglu. Allahu. Ayaw kaw magsingud sa manga grupo nagdana sa bag, di' manga way ilmu'. Miyadtu na sa grupo, Allahu Akbar, nagnasihat, way ilmu'. Pakalarak ka sa Islam. Mas mataud in kalarak mu. Mayta' yadtu, nagpanday kaw sa wayruun panghiram mu. Ugaid apabila mataud in full pack in punglu mu, full pack, taykud pa harapan, nakadtu kaw sa mataud na kuntra. Allahu Akbar. Pasal mataud in punglu mu. Allahu Akbar. Ya, di' kita ini mapakawa sa grupo yan, maskin way punglu niya, na madtu pa kamatauran. Apabila hangka klibdag in punglu mu, na duun da kaw ha lawm sin bāy mu. Timbakun mu in asawa mu, timbakun mu in pamilya, yan tuud lang. Allahu Akbar. Di' ka asubuhun sin Allah sa duun sa kamatauran, di'. Pasal, laung sin Allah, di' ta kaw asubuhun pasal way punglu mu. Allahu Akbar. Yan in parkala' yan, ha? Ikaruwa, awn na isab grupo yan naggimuwa'. Langun kaniya sa mangi', idahun kaniya sa pag-ibadat, wala' kimugdan. Amu na ini isab in mas masahul. Allahu Akbar. Hoy, hunung ka magsina, hunung ka amu ini di' mag-ibadat. Agad ku kamu. Oh, piya pag-ibadat. Malaingkan ibadat yaun wala' kimugdan ka bid'ah. In meaning niya, inigan mu siya sa mangi', biyutang mu sa mas mangi'. Pasal in bid'ah, mas masahul dayn sa panakaw, iban baradsina. Mas masahul. Allahu Akbar. Mas masahul in pag-agama wala' kimugdan dayn sa panakaw, baradsina. Na laung mu, hunung na kaw magsina, hunung na kaw manakaw, agad na kaw kamu. Na! Nagbagyu na mambu sa Islam, iban nagkupiya, sambil magdihil nasihat. Malaingkan in akida niya, bid'ah. Allahu Akbar. Inigan mu sila sa hinang mangi', diyahan mu sila sa mas mangi'. Nahalikitan niyu sa manga biya' na grupo, ah. Kailangan in tau, igun niya in taymanghud niya sa mangi' ha hinang, dahun niya madtu pa insaktu ha hinang. Insaktu ha hinang, marayaw ha hinang, taymaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na di' na kitaniyu magsabut sa unu grupo yan, kaingatan niyu na, kaingatan niyu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Aturun mu magsambahayang ikhlas ka magtangis. Allahu Akbar. Di' na mig sa masjid, malaingkan in kamatauran sin akida nila, wala' kimugdan. Di' na. Kaya, na subay mahali kitaniyu ha yan manga grupo, di' kitaniyu magpara, masi-masi man kitaniyu lumawag sa pag-agama, mabuntul, biya' pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.